Pou enn Moris meyer. Bon apremidi, bonswar ou bonzour Lil Moris, depann lor ki ler ki zot pe asize, zot pe trouv enn ti letan, swa lor zot portab, lor zot ordinater, lor zot tablet, pou zot check rezo sosio, pou detann zot enn tigit. E mo remersie zot ki zot finn klik lor video la pou donn mwa enn ti letan dan zot letan lib pou ekout enn mesaz ki pou revey nou enn tipe plis, pou nou kapav get nou realite anfas a Lil Moris. Premierman, li bon pou nou fer resortir, kom dabitid, ki nou pa bann exper. Nou ena nou lexpertiz dan sertenn kiksoz ki nou, nou fer dan nou bann karyer profesionel, dan nou biznes, me nou pa enn exper an zeneral. Nou enn bann sitwayin ki kontan res informe e nou enn bann sitwayin ki konserne e nou espere ki par bann partaz bann ki nou pe fer, li pou fer bann lezot sitwayin konserne e pli informe, pou ki ansam nou konpran ki pe deroule otour de nou e ki ansam nou kone ki nou bizin exize anver nou bann travayer sivil e nou bann servan sivil ki travay pou nou dan nou gouvernman ou dan bann fonksion sivik a Lil Moris. Dan boukou bann laktialite ki pe fer lasansialite a Lil Moris, ena enn ladan ki petet li mem pli inportan dan tou sa bann lezot laktialite ki pe deroule dan Moris la, se det nasional a Lil Moris. Se nou det piblik a Lil Moris. Avan koumadir nou explik ou enn tipe plis bann lezot detay, pou bann seki pa tro konpran ki savedir det nasional, mo explik ou enn ti bien sinp, anfin, kouma pe dir, li bien sinp, bien amater, me dan fason ki nou konpran li, nou pe eseye fer zot konpran li, parski nou isi nou pa bann exper, e pa tou dimoun ki bann exper finansie, bann exper ekonomik a Lil Moris. Alor, mo fer ou konpran. Savedir nou nivo det nasional Moris, se enn mezir pou demontre ki konbien larzan nou gouvernman dwa a nou bann fourniser, nou bann krediter oubien nou bann partner. Savedir, si se gouvernman ki dwa zot, se nou bann fourniser, nou bann partner, nou bann krediter, parski le gouvernman, li travay pou nou, lepep, travay pou ou e pou mwa. E etan done ki gouvernman, petet ninport ki gouvernman, ena de gouvernman depans plis, ena gouvernman depans mwins, kone Moris, latransparans, toultan ena bann niaz gri-gri otour de li. De gouvernman, li depans plis ki li gagne an tax ou bann lezot reveni a Lil Moris, alor nou det nasional osi kontign ogmante. E petet ena enn mazorite lepep pa mem kone kouma inn depans sa kas la, kifer pe depans sa kas la, ki bann proze finn fer, ki pa'nn fer, ki bann problem, e osi bann kas ki pe depans pou entertain nou bann travayer sosial, travayer sivik, travayer fonksioner, politisien, gouvernmantal ou non gouvernmantal, kan zot pe vwayaze, zot bann benefis, zot bann sesi, zot bann sela, tou sa bann det la pe fini peye, tou sa bann zafer de larzan la pe depanse, boukou dimoun pa mem kone. Sa det la pou ena linpak direk ou indirekteman lor nou lekonomi, kouma zot kone, anplis, pli grav ankor, lor valer nou larzan Moris, savedir nou roupi, ki inpakte lakomers direkteman. E osi, direkteman ou indirekteman, sa det nasional la pou ena enn linpak lor somaz. E ki nou deza kone ki dan nou lafors travayer de 553 000 kelke soz dimoun ki nou ena an Moris, ena anviron 9.8% lor bann sif koumansman 2021, ki lor nou sit gouvernmantal, ki ena 9.8% de lafors travayer de 553 000 dimoun ki san zanplwa pou lemoman deza a Lil Moris. Sa enn lot topik pou enn lot kou. Ena bann lezot dimoun osi pe dir lor size di det ki li pa enn gro problem, nou pou resi sirmont li, nou pou resi fer bann zafer ki bizin fer. Mo espere zot vre dan seki zot pe dir, me mem sa, antan ki enn sitwayin a Lil Moris ki partisipe, ki integre, ki konserne, Nou bizin toultan res informe lor nou realite pou nou kapav plane e reflesir kouma nou pou pran bann aksion, kouma nou bizin fer e kifer bann zafer pe deroule otour de nou pou nou pa reazir, pou nou kapav azir avek rezonnman. Ou bizin osi kone ki nou det nasional finn ogmante plis ki nou popilasion pe ogmante. Tro boukou nesans mem pe deroule. Mo pa pe dir ou pa gagn drwa gagn zanfan, mo pe dir ou servi lozik, servi bann realite ou lavi. Kan ou anvi met enn zanfan lor later, sirtou dan nou bann koup de lapopilasion ki pe viv dan lapovrete, savedir pe viv mwins ki 7500 roupi par mwa, ki nou ena anviron 131 000 dimoun, anviron 46 000 kiksoz de fami. Dan sa kominote la, ou trouv ena enn bann fami ki gagn bann boukou zanfan, e laplipar di fwa, sa fer bann linpak finansie lor sa bann fami la. Sa osi, se enn lot topik pou enn laprosenn fwa. Revinn lor det. Sif dan larealite di det, mo pou dir zot enn fraz, e mo panse zot bizin pran sa bien serye. Apar le 10% de lapopilasion ki bien ris a Lil Moris, laplipar, lamazorite de lot 90% de lapopilasion a Lil Moris pe viv enn lavi ris avek enn portfey pov. Mark sa, anrezistre sa, kol li lor miray, reflesi lor la. Sela lakestion prinsipal. Eski ou kone nou det nasional komie li ete? Baze lor sa sif ki mo pe met lor lekran la e sa sit la, an 2020, nou det nasional ti anviron 9.9 milion, bilion de dolar. 9.9 bilion de dolar. Nou pou gard li an dolar mem pou lemoman, pou nou kapav fer bann kalkil. E la kan nou ariv enn tipe bann sif la mwin gro, nou pou konverti li an roupi pou zot. Savedir, an 2020, 9.9 bilion de dolar. E si ou reget lor lekran, sa petet pou ogmante pou ale ziska petet 14 bilion de dolar ver 2025, avan li retonbe, li vinn anviron 12 bilion de dolar. Se bann sif destimasion, li petet vre, li petet pa vre, me se bann sit statista.com ki ou kapav ale al tcheke e ou ena pou bann lezot pei ou kapav konpare lor la parey. Si ou al lor Minister de Finans sit, alor lekran mo'nn montre ou la, ankadre lao, se le sit du website Minister de Finans, ou klik lor Public Sector Debt, li pou ouver enn Microsoft Excel, enn dokiman ki ou download, ou ouver li, e sa mo panse zot update li sak mwa petet, ou sak 2 mwa, ou sak 3 mwa, ou pou trouve la ki an desam 2021, nou public debt, net debt, poursantaz di GDP, ti 76.3% di GDP. Ena plas pe dir ou, lor bann lezot sit, pe dir ou ki li 101, isi, li petet enn sif pli kalkile, li petet 76.3%. Sa lor nou sit gouvernmantal. Aster la, si nou pran sa sif de 9.9 bilion de dolar ki nou an det dapre statista.com, e nou fer enn kalkil bien amater, bien sinp, antan ki Morisien, nou sorti kalkilatris, misie matematik, to konpran la, nou pou fer enn ti matematik, enn ti kalkil bien sinp. Le fer, kouma dir, nou ena 1.3 milion dimoun lor Moris. 9.9 bilion dolar de det pou 1.3 milion dimoun a Moris. Ena enpe plis, normal, nou fer enn sif, kouma dir, bien, bien, bien mwins, 1.3 milion. E se la kouma pa ti pou sa lor kalkilatris la, bilion komie zero, pa kas latet, Google, ou tipe, ou gagn le sit ki mo'nn montre ou lor ou lekran, ou tip 9.9 bilion divize par 1.3 milion, li fer ou 7615.385, et cetera. Ale nou dir, sa fer 7615 dolar par personn. 7615 dolar par personn. Ou al lor Google, ankor enn kou, ou gete 1 roupi fer komie, 1 dolar fer komie roupi, ou tipe ladan, kouma ou pe trouve lor lekran. La, pou lemoman, 1 dolar fer 43 roupi, ki pe, ou fer ou 7615 roupi miltipliye par 43 roupi, li fer ou 327 445 roupi par personn. Savedir petet, mo pe fer avek enn sourir, se enn sourir de lafreyer, enn sourir de stres, anfin, pa strese, se pa ki zafer, me enn sourir de konsernan ki enn ti baba petet a Lil Moris pe ne lor enn det ki plis de 200 000 roupi a 300 000 roupi avan mem ki li ne. Lor, dapre le sif ki nou fer, vit vit, kouma enn ti sitwayin pe tip enn sif alalezer. Normal, sa se enn perspektiv, ena bann kalkilasion pli an detay ki bizin fer, bizin pran bann kriter an konsiderasion, etsetera, etsetera, pou gagn li lor enn sif inpe pli formel, me la, an zeneral, ou pe gagn konpran ki det la, kouma li ete. Se la, si ou pa pran li lor 1.3 milion, parski ena vie dimoun, ena bann ti zanfan, ou pran li zis lafors travayer, sif la vinn ankor pli gro. La, mo met enn lot sit ki ou kapav chek enn kou, apel countryeconomy.com, ou cheke pou Mauritius National Debt, li pou tipe lor la, ou pou lir, mo finn fer de zafer, e enn sif enn tipe diferan, me tousala se bann analis dimond, de bann exper ki pe fer bann analiz, pa vedir zot sif 100% vre, se bann sif de referans, e ou kapav al lor nou sit gouvernmantal pou konpare e gete apepre komie sif la kapav aktielman ete, e ou kapav fer ou bann kalkil par oumem. Sa se ou realite. Laplipar difwa, ou nek tann dir, "Ah, nou det 90% GDP, ah, nou det 76% GDP," kouma sa sit la pe dir, "Oh, nou det 101% de GDP." Li pa paret gro, ou pe tann li an poursantaz, me kan ou met li an perspektiv, an nimero, an sif de roupi, ou pe koz bann zafer 250 a 350 000 roupi de det par personn a Lil Moris, inklir ki enn dimoun ki ansint e so ti baba pankor ne, li pe ne avek sa det la lor so latet. Alor, nou bann politisien aktif, non aktif, motive, pe anvi vinn politisien, politisien ki pe travay dan gouvernman, politisien ki dan lopozision, politisien ki pe fer konsiltan, politisien ki pe anvi vinn politisien. Sa bann zwe zot pe zwe de blame e de imilie zot prosin la, depi tou sa bann ane pe vini la, nek pe tir defo, tir defo, tir defo, par isi, nou al dan enn deriv. Alor, pou lamour de nou pei, pou lamour nou de pei, nou ti pei ki apel Zil Moris, arete. Koumans trouv bann solision ansam. Nou pa exper. Nou zis konserne. Mo sir parmi zot, dan sa bann politisien aktif, non aktif, motive, pe anvi vinn politisien nouvo, lot la, zot aret blame pou imilie, aret servi bann statement, bann lapros vilger, koz avek larogans. Mo kone zot anmerde, zot fristre, zot ena pasion, lot, lot. Nou bizin, la, nou ena enn problem nasional ki afekte 100% de lapopilasion, petet sertin afekte plis ki dot. Sir e sertin. La, parmi zot, mo sir ena bann exper ekonomik. Si pena, ena boukou ki konn bann konsiltan, bann exper ekonomik. La, nou bizin met latet ansam pou trouv enn solision dan le 5 a 10 an a venir, kouma Moris pou redwir sa det la, e nou met enn lobzektif kler, met lor billboard partou lor Moris, det piblik li la, dan 5 an nou bizin ariv la. Toule 3 mwa, toule lane, ou met rezilta kot nou pe arive, fer popilasion kone, inform lapopilasion, inform nou, inform nou ki pe deroule, travay ansam. Sa zwe de blame pou imilie la, shaming and blaming game, li pa pe fer nanye. Ou pe kre lasansialite ar sa, ou pe eksit lepep avek sa. Boukou ale pe koz Manhattan, New York, sesi, sesi, sela, ase do. Moris nou, nou pou fer nou lavans, wi, nou pou sorti dan nou problem, wi, selman tipa a tipa. Aret fer Morisien aranz sato dan ler. E mwa, mo panse, enn de bann etap ki nou kapav fer o nivo kominoter, ki nou bizin exiz nou bann depite, nou bann minisipalite, bizin kapav gete kouma nou pou kapav fer bann devlopman sosial, bann reformasion, devlop bann dimoun a Lil Moris, ogmant sa lafors travayer de 550 3000 kelke soz de personn lafors travayer la, lor 900 000 dimoun kiksoz ki kapav travay, nou lafors travayer se zis aktif, se zis 553 000. Kouma nou pou ogmant sa lafors travayer la, fer li vinn 700 000, fer li vinn 650 000, ou pe konpran? Tou le lane nou pe bizin ogmant konbien, ki bann proze nou bizin fer pou ogmant sa lafors travayer la? Kan ou pe ogmant lafors travayer, enn ta dimoun pou sorti dan lapovrete, savedir pe viv lor 7500 roupi par mwa, zot pou gagn enn tipe plis, petet zot kapav ariv zot bann baryer de 13 a 15 000 roupi par mwa, mem si zot depans pou 10 000, zot pou ena still enn ti kas dan zot pos. La zot pe viv lor 7500, e to bizin at least 10 000 roupi pou viv, to dan beze. To konpran? Ki bann proze nou bizin fer pou devlop dimoun, kre lanplwa, kre konesans, kre expertiz, antrenn lapopilasion, motiv nou bann zenes pou res dan pei pou travay. Get kouma mwa mem dan zenn pa ti ena pou nou bizin kite, la nou finn kre enn lavenir pou nou andeor, la nou pe gete kouma nou kapav revini pou vinn kontribie, pou vinn fer enn ladiferans avek seki nou finn aprann, avek seki nou kone. Se sa ki mwa mo panse nou bizin lor nivo kominoter pou nou kapav fer enn diferans de anba, de mont lao. Sa bann zafer pou bizin sanz lao, BLD, vilger, met non ar dimoun kan dimoun pe exprim li, zot lager ar zot prosin, tia twa sesi, tia twa sela, lot, lot la. Sa pa pe amenn nou nanye, li pa pe fer nou det disparet, li pa pe fer nanye. Nanye, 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 nanye. Wi, nou ena problem ladrog, koripsion, latransparans, sesi, sesi, sela, wi, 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 wi. Dilo ankor arete 9 er, bann kamwad. Seki nou bizin la, nou bizin konsantre lor sa zafer ki apel sa det ki nou ena la. Enn zanfan ki pa ankor ne, petet pe ne avek enn det de lao 200 000 roupi kelke soz, petet plis mem. Ki nou bizin fer pou nou sorti dan sa la? Kot nou bann exper ete? Mwa, mo donn enn lide. Ogmant sa lafors travayer ki nou ena aktif la. E deza la, dan sa lafors aktif ki nou ena de 553 000 la, ena 9,8%, 9,8% ki pa pe travay. Alor, nou get enn kou kouma nou kapav kre, revers sa lefe de mank danplwa, de pert san zanplwa a Lil Moris la, diminie sa sif la, e nou ogmant lafors travayer an Moris. Kouma nou kapav ena 9,8% dan lapopilasion de fors travayer aktif ki pa pe travay, e bann la pe dir, mo pe tande dan parlman ki nou pe inport bann labourer, bann travayer depi andeor? Korek, apre, bann lezot problem ki nou ena, nou pe depans plis lor linportasion ki exportasion, et cetera. Tou sa la, li form parti de sa problem la. La problem prinsipal, se sa det piblik ki nou pe bizin travay ansam lor la la. Arete fer lapolitik de lasansialite. Arete fer politik de kritik, de blame, dimilie. Arete fer lapolitik lakoz zot tou pe anvi vinn lor pouvwar, zot tou ena lennmite avek zot prosin. Arete, 90% lepep pe soufer lakoz sa. Kan mo pe dir pe soufer, vedir 90% lepep ki, dan lapopilasion zeneral, zot pa form parti sa 10% dimoun pli ris dan Lil Moris. E kalkil ou, dan nou 10% dimoun pli ris ladan la, ena bann non politisien ki ou kone, depi 1968, sa bann fami la, zot non dan sa kategori, le 10 dimoun pli ris dan Lil Moris. Alor, reflesi bien e fer enn progre, fer nou progre ki nou konpran ki savedir sa progre la, fer progre la dirab e konsistan. Tipa tipa, kouma dir koze kreol. Kan galoupe avan konn marse antan ki enn pep, e kan tonbe, gagn dimal. E la nou'nn fini tonbe. Nou'nn fini gagn dimal. Seki nou bizin fer, ansam, nou bizin swagn sa dimal la, pou nou kapav rediboute e refer nou bann ti pa ver lavenir e enn lavenir pli serye pou enn Moris meyer avek nou bann zouti ki nou ena kom enn linite kolorye avek enn revey mantal de lapopilasion. Sur ce, nou lamour pou nou pei, nou fierte pou nou lepep, nou lavenir dan nou zefor. Gloire à toi, zil Moris.